sa. Bonjou Thomas. Byen bonjou Barbara. An kontan vin jwenn vou. Ében, kontan ou vin jwenn mwen osi. Nou kay palé dè kijan ou ka travay pou konstwi on lòt péyi pou dèmen. Egzaktéman, vwè kijan nou pé konstwi, bati Lagwadloup dè dèmen. Ében, an ka envité'w jwenn mwen. Annou alé. Ok, annou alé. Bonjou Thomas. Byen bonjou Barbara. An kontan vin jwenn vou isidan Thomas, an kontan ou aksèpté envitasyon nou adan émisyon-la. Thomas, ou sé on doktè an jéosyans. Vou, sa ou ka fè, sé wouchach adan tou sa nou ka kriyé la polisyon, prévansyon a la polisyon. Ès ou pé èspliké mwen ka ou ka fè? Ben, nou ka analizé, nou ka travay si tout sa ki polisyon atmosférik, donk polisyon a lè-la, pli patikilyèman sé jou-lasa, brim dè sab, paske sé sa ki ka enpakté nou fòtèman. Donk, dépi 2019, nou ka travay si sa dè mannyè trè, trè ardi. É donk, nou ja twouvé onlo biten ki pé pèmèt amélyoré kotidyen a popilasyon a moun Gwadloup é popilasyon a moun Karayib. An ki biten sa ou ka fè ka pé ni on enpak asi kotidyen an nou? Ében, fò ou sav ke kòm Gwadloup é Matinik, nou an Ewòp, donk onlo nòm ki apliké isidan, sé nòm éwopéyèn. Mé fò ou sav ke nou ni pwòp spésifisité an nou kon adan onlo biten. É byen souvan, sé sèy-la ki la pa ka fòséman korèsponn a sa nou ni réyèlman isidan. Donk, bi a rèchèch an nou, sé vrèman afiné sé sèy-lasa pou ke popilasyon-la adapté mòd dè vi a'y a tou sa i ka enpakté, sitou sa ki rèlatif a la polisyon dè lè. Ès ou pé èspliké mwen kijan ou rivé ni on entérè ba tout sé biten-lasa, ba la jéosyans, ba la polisyon atmosférik? Ében, ékouté, an sé on ti boug Gwadloup. An fè tout étid an mwen Gwadloup. É le domèn dè la jéosyans toujou pasyoné mwen. É pa rapò a pakou an mwen, an travay si divè aspè, divè pwoblèm, don klòdékòn, lé déchè, sa an fè pandan tèz an mwen. É apré sa, an dévlopé dòt zouti ka pèmèt mwen, antrè gimé, analizé dé polyan, sé polyan ka enpakté nou. É anfèt, an sé on boug ki kiryé dè nati, é an byen enmé konprann sa an ka sibi. É an byen enmé, kijan an vé di'w, prévwa. Donk, an 2018, fen 2018, an pran lè chwa monté pwòp labo an mwen, paskè ni dé biten ki pa té kay a ritm-la an té vé, é an byen enmé kontwolé tou sa an ka fè. Donk, pou mèt on vizyon pli pragmatik, donk, an lansé mwen, é an 2021 egzaktéman, nou ranpòté on pri pa rapò a, ében, pa rapò a man doktè Euphrasie Clotilde, ki pòsdoktorant èvè mwen. É anfèt, pri-lasa rékonpansé tout travay-la nou ja mèt an avan é tout sa nou ka pòté pou Lagwadloup é Lakarayib an tèm dè konésans syantifik pou éséyé amélioré lé biten. Pwoblèm kè ou vwè Gwadloup, kè ou dékouvè, ki fè kè jistèman ou tonbé adan tou sa? É ou di kè bon, fò ou kréyé on labo. Ében, an ké di sa, sa fèt an dé étap. Sétadi kè lè, kon di, an sé on boug ki kiryé dè nati, é adan katyé an mwen, nou té fòtèman, a lépòk, en, enpakté pa lodè a zòdi. Donk sé konsa an fè tèz an mwen, si on déchaj ki byen koni, é nou dékouvè onlo biten. É swit a sa, an kontinyé pèfèksyoné mwen. É kòm an ni dé moun an fanmi an mwen ki ni dé pwoblèm osi, azm, tou sa, an toujou mandé mwen, mé pouki biten yo enpakté konsa, ka i ka fè sa? É pandan tout kirsis an mwen, an li onlo biten, mé an pa twouvé onlo moun Gwadloup ou Karayib ka travay isi. Donk, an di mwen, ni plas pou fè sa, é kè si nou, nou menm, sé vré kè adan tout biten, ni on aspè a lajan, en, mé nou ni osi, fò ni on aspè dè byenvéyans osi, kè an di mwen kè sé lè moman, sé lopòtinité dè fè on biten é dè mèt pyè an mwen a lédifis pou pèmèt osi si dòt jenn anvi osi fè menm biten, paskè nou pa di kè nou vin la pou fè tout biten, nou vin mèt on gout, é sé, kon nou ka di, sé grenn diri ka fè sak diri, donk sé si an pé ba osi lézòt jenn anvi lansé yo adan sé biten-lasa, sé pou sa osi an lansé mwen adan sa. Jòdla, ka ki vizyon a'w pou péyi-la? Ében, pou péyi-la, an té anvi kè yo fè plis lajénès konfyans, kè yo ban nou plis lé mwayen dè mèt an avan sa nou anvi mèt an avan, paskè nou ni onlo potansyèl. Sé vré kè an toujou ka tann palé, wi, lajénès ka pati, ka rèvin, mé ni onlo jenn ka rété isidan é ka pòté bon mannèv. É an ka pansé kè fò akonpagné sé jenn-lasa, fò ba yo fòs-la, paskè si nou menm nou pa ka entérésé nou a pwòp pwoblèm an nou, a pa lézòt ki vin rézoud li ban nou. Bwa Galba bout pou oswè-la, nou ka èspéré émisyon-lasa plè zòt. An ka swété zòt an bèl swaré.